Berikut ini update transfer pemain Liga 1 musim 2023-2024. Pemain yang pertama ada Rio Matsumura diresmikan bergabung bersama Persija Jakarta. Gustavo Almeida diresmikan bergabung bersama Arema FC. Ahmad Nopiandani diresmikan bergabung bersama Dewa United. Jakob Mahler diresmikan bergabung bersama Madura United. Jelle Gosselin diresmikan bergabung bersama Borneo FC. Song Uyong diresmikan bergabung bersama Persebaya Surabaya. Simen Lingbo diresmikan bergabung bersama Persik Kediri. Adilson Maringa diresmikan bergabung bersama Bali United. Pedro Paulo diresmikan bergabung bersama Persik Kediri. Rizky Pelu diresmikan bergabung bersama PSM Makassar. Gian Jola diresmikan bergabung bersama PSIS Semarang. Mario Fabio Londok diresmikan bergabung bersama Barito Putra. Abrijal Umanailo diresmikan bergabung bersama Persita Tangerang. Muhammad Rifat Marasabesi diresmikan bergabung bersama Arema FC. Christian Rontini diresmikan bergabung bersama Persita Tangerang. Taufik Hidayat diresmikan bergabung bersama Bali United. Edo Febriansah diresmikan bergabung bersama Persib Bandung. Bruno Moreira diresmikan bergabung bersama Persebaya Surabaya. Win Naingtun diresmikan bergabung bersama Borneo FC. Septian Bagaskara diresmikan bergabung bersama Dewa United. Koko Ari diresmikan bergabung bersama Madura United. Samsudin diresmikan bergabung bersama Arema FC.